Sonra Mekke'ye tekrar döndü. Kabe'nin yanı başında otururken ya da diğer bir ifadeyle halası Ummu Hani'nin evindeyken Hazreti Cebrail Aleyhisselam beraberindeki bazı meleklerle birlikte geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın göğsünü açtılar. Kalbini zemzem ile yıkadılar ve kalbine hikmet ve iman nuru doldurdular. Bunun adına Siyer'de Şerh-i Sadr olayı denir. Ve bu aslında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın maddi gözle gökyüzüne yükselmesi için yapılan hazırlıktır. Bu şekilde değerlendirmek daha yerinde olur. Çünkü insanoğlu gökyüzüne yükseldikçe göğsünde daralma meydana gelir. O daralma olmasın diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a böyle bir hazırlık çalışması yaptığı melekler. Sonra Burak adlı biz Müslümanlarca, insanlarca mahiyeti tam bilinmeyen Arapçada şimşek anlamına gelen Berk kökünden türemiştir. Bir binek, bir binit getirtildi ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam bilmedi. Peygamberimiz Aleyhisselam da bilmek isterken Burak huylandı. Bunun üzerine Cebrail Aleyhisselam yularını çekerek dur, sakin ol ey Burak. Zira sana bilecek olan peygamberlerin efendisi Muhammed'dir dedi. Bunun üzerine Burak sakinleşti ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böylece Burak isimli bineğe bindi ve Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüdü. Hadise geceleyin olduğu için buna Esra, İsra kelimesi kullanılmıştır. Yani Arapçada gece yolculuğunun özel bir adı vardır. Onu görüyoruz. Şimdi burada çok önemli bir şey daha görüyoruz. İşte Mekketül Mükerreme'den Kudüs'e, buradan buraya yaklaşık 1235 kilometredir. Bu süreyi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl kat etti ona bakıyoruz. Burak adındaki binek, yani şimşek ya da yıldırım anlamına gelen Burak, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kendi ifadesiyle bir ayağını bir insanın görebileceği en son noktaya koyuyordu. Bu şekilde gittiğine göre birkaç saniyede ya da birkaç dakikada Mescid-i Aksa'ya vardığı anlaşılır. Şimdi burada çok önemli bir bilgi var, onu paylaşalım sizinle. Şu gördüğünüz Müslümanlar tarafından Mescid-i Aksa olarak bilinir. Oysa Mescid-i Aksa burası değil, Mescid-i Aksa şurasıdır. Hemen onun yanı başında. Peki bu nedir? Bu da Kubbetus Sahra, yani taş kubbe anlamına geliyor. Burada aynen Hacer-i Esved gibi mukaddes sayılan bir taş var. Emeviler döneminde bunun üzerine böyle bir kubbe yapılmış. Onun için bunun adı budur. Ama asıl Mescid-i Aksa burasıdır. Yani Süleyman Aleyhisselam tarafından yapılan Mescid-i Aksa burasıdır. Yahudiler bu Mescid-i Aksa'nın altında tünel kazıyorlar şu an. Evet. Çalışmayı gizli gizli devam ettiriyorlar. Maksatları Mescid-i Aksa kendiliğinden çöksün. Böylece altında onların inancına göre Süleyman mabedi çıksın. Hatta başka şeyler de var Süleyman Aleyhisselam'a ait. Onları elde etmek için ve Müslümanları da buradan kovmak için böyle bir planları var. Şimdi müsaade ederseniz önemli bir şey söylemek istiyorum. Bütün Müslümanlar, özellikle Türkiye'de gördük televizyon ekranlarında, camilere koştular. Niye? Miraç kandili diye. Şimdi Miraç hadisesi burada gerçekleştiğine göre öyleyse Mescid-i Aksa'mıza sahip çıkmamız lazım. Mescid-i Aksa'ya sahip çıkma şuuru olmayan Müslümanlar maalesef Mevlid okunacak diye Miraç kandiline koşarak gidiyorlar. Bu da şunu gösteriyor ki Müslümanların büyük bir kısmı maalesef şuurdan yoksun.
Mescid-i Aksa esir, şu an tehlikeli bir durumda. Buna sahip çıkmaları gerekirken maalesef yeteri kadar sahip çıkmıyorlar. Bu da üzücü bir tablo ve durum.